Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé bout báiyainde hotábattára hoór. Notorir hísabe hotá yó hoi nofarir. Ettefak hoóde kiyóre? Ettefak hoóde ín tará sine né, zane né? Tará ene mukór uottú hoóde ki ettefak, ettefak, ettefak kiyóre hoóde? Ettefak hoóde íba Arkanor zobinor mazé ziín niki ham gorói asé, agottú tarálloi mila foribó. Tarálloi miliyóre zodi ettefak gorá fodde Arkanor bútore, kemor bútore no. Kemor bútore ettefak óile yó kessú noóibo, ettefak noóile yó kessú noóibo. Kiyá? Kemor mazé ínor honó forizon no. Kemor íba óilde alada sistem. Ettefak hoóde íba Arkanor zobinot zaiyóre zodi ettefak goríyóre zodi Arkanor mukabela mati adde óile, añáráre ze niki zulúm goijjé tarár loiyóre tíadde óile, tóile íbare hoóde ettefak. Cúde eçé social mediar mazé ettefak ó, ettefak ó bóli hoiyóre video ekkán banai, meeting uggúa goríbo, eçé hoóde ettefak. Ettefak óile íba ettefak ó niki? Ettefak uitaráttu ówa forede, hontarátti? Zetará nizor wotónolla bóli hoiyóre átiyar dóijje. Tará beggúnottú ówa forede ettefak. Pablikottu ówa forede no. Pablik de eníyo ettefak. Kiyá? Pablikore ettefak ói baade yó pablikore ettefakot táito nodedde. Yían hontará? Ziín niki átiyaror guruf baindé, fathi baindé, tarár zoriya ettefak íba dahá nozadde. Tuáñra noóile sinta gorí soó, Arkanor bútore zetará mehénnot goré, tarálloi zodi ettefak óiyore zodi tuáñra zodi sairúa mili baijjó, motor fura Ruáingga ettefak. Kiyá? Ehón dol uggúare uggúaye pablikor bútore yó endilla uggúare uggúaye sapot goré. Kiyé ARSA-re sapot goré, kiyé Islami Mahazore sapot goré, kiyé asé ARU-re sapot goré, ar kiyé ARSA-re sapot goré. Becbák dahá zadde ér bútore 90%, cótor mazé 90% giya dahá zadde ARSA-re sapot goróya. Toi itaráttu mila forede ARSA-r loi. ARSA-r loi zettór mazé miliyóre zettór mazé ettefak ói zaibói goi, tóile fura Ruáingga pablik ettefak ói zaibói. Te tará ARSA-r loi nomiliyóre, tará éçe bútore ettefak noói, itará eçé ettefak goillé íba honódin ettefak óibo néki? Hoói gurdori zaigói faribó de, honódinolla ettefak noóibo. Ettefak íbare hoóde no. Ettefak hoóde uggúa sistem asé. Sistem íba mozin zaiyóre ettefak ówa foribó to. Cúde kemor mazé añára ettefak óiyi bóli hoiyóre ettefak íba daháile óibo na. Óde óde dinottú dine manúic marar. Óde óde dinottú dine manúic fuain ókkol háizaf gorá. Óde óde dinottú dine zulumor cíkar boner. Ettefak kiyór óiye dé ar? Ettefak hontú óiye dé? Há? Sairúa miliyóre zodi Arkanor zobinot zaiyóre zodi zuddó goródde óile, tóile zalem munafek zibá niki terrorist asé, Mog bagi, ibár loi zodi giya goródde óile, tóile íbare hoóde ettefak. Toi baade na kemor mazé beggún ettefak boni zaibói. Ek abase beggúne zasé abas uggúa loiyóre dak dibo. Añára eçé ettefak, ettefak ói, ettefak ói, eçé social media mazé guzorle honódin íba ham noóibo to. Ettefak hoóde íba Arkanor zobinor bútore ówa foribó. Ze moidanor mazé, moidan háli óigiyoi, ze moidanor mazé kéla soler, moidan íbar mazé zodi ettefakor kéla soler dóile, tóile fura Ruáinggalla kéla, moidanor kéla loiyóre ettefak óde fura duniyair mazé. Yá honókkada sistem sára, honókkada giya sára, Añára ettefak óiyi, ettefak óiyi hoiyóre. Guzoillé honódin ettefak no tó. Siyasi hofan, ín tuáñrare hodin matá hádde, hotá endilla óibo. Siyasi nize bade hottó, ín hodin tuáñrare matá hádde ín kessú no. Ín honódin olla no.